cov ua movie na, cov no cov ua nyob hauv zaj movie no. No pab saib na. Okay. Yeah. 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 I very good. I very good. Lawv tua phom me ncaj. Ok. Qhov no yog npua las na, npua las, thaij zaj no na. Thaij thaij xov tooj tseem poob thiab na. Dhia dhia los xov tooj poob thiab. Txhob tham lus, ces no txog ntua ces koj hais kiag, koj ntsia kiag thaum koj hnov nws poog koj ntsia kiag, nws zaum kiag tus chaw koj mam tias, Nyiaj Pov, koj nqa tus phom tuaj tau. Muab kuv hlob. Kuv kam kam tab tom qhia na, qhia npoj. No ze kawg. No ua tshee na. Peb thov ib theb ntxiv, nyaum tsis tau txaus. Nej hais lus thiab ces peb ntawm no tsis tau suab. Ib, ob, pab. Ob, peb. Nkaum kiag xwb Fooj. Ok, zoo tshaj plaws, hnub no mas zoo tiag tiag. Zoo heev lawm. Ces thib no, thib no ces txuas qhov no. Ob, pab. Ib, ob, peb. Tsuas cas Hlob Ntxwg Nyoog, ua cas nej tuaj lig luaj li? Twb hais kom nej tuaj caum tuaj tua ne, ces hais koj rau kuv thiab. Nkaus nkaus yog lawm. Hnub no na, peb tuaj thaij Ntxwg Nyoog pab pawg. kuj ua ib tug nyob rau hauv thiab. Yuav tsum tso me ntsis yus ntsej muag thiab tso. Kuv yog liab hlau na. Cov tom no na.